Tini go hor thanai o phaio mayung 7ta da bwswk bo. Mayung phaikha khe chwng sari pango no jana mankha bono phaimani. Jana mankha khe chwng abono chwng kono mote chwng baklai bwsa bai bihik bai chwng banchi mandromkha kharwi. Gasani chwng khat thangkhe no yago baji bo kwrwi kutam bo kwrwi. Gasani khe yang nok lutpat khaiwi nok swbaikha. Doga swkakha, damla swkakha, mai bosta tikhlai chapbaikha. O nokhung saka rok phirbai sukha ta mai. Tamo se chai borok se motomo thulangkha, lutpatwi tolangkha. Hwnkhe forester rokno bo phone khaikha, borok bo phaikha, phaiwi borok bo gana korwi maya, kirijakbai borok bo. Hwnkhe chwng jotono parani borok jotono gram gram ang borok khai khna ribaikha, mwtwi mwtwi gotna tong phai rwlai gana, hwnkhe borok bo jotono phala phaiwi lama odek phaiwi phirok phirok ma thalaio. Hwnkhe a forester rok bo guard rok bo rwngnai tongo, borok bo, borok bai chwng bai joto pal baksa khai rwkha khe chwng teisa rokha wngkha man nok rok ma rwkha mo ta, hwnkhe borok bo kirijagwi rwkphai rwkha khat thangbaio. Takhuk nini bumung khai? Ani bumung khai Ajit Debbarma. Ani babuni bumung khai Sombuk Chandra Debbarma. Mo bo jaga kwlai? Kota Ramkrishnapur. Karepara hinjago. Hwnkha khe nini nogo tei kunu manwi khoi khoti rok bwswk tei wngkha? Sari. Bini nok ni manwi khe joto maitwk muitwk de karai jotono kaisre bai cherap ri kwrang thangbaikha. Hwnkhe asani khai bo joto takhukno nukbaikha phaibaidi. Hwnkhe khe je rwngnai phainai rok patrol staff rok tong khorok bwrwi, borok bo sao chwng taisa agugna hindi, borok agugna soya. Chwng thangkha khe chwng se dukhu manai, chwng chini duty matro ekmatro borok sao chini duty 11ta jora. Joto borok 1ta moto tonglangkha, tongma pore khe borok thangpaikha hwnkhe chwng bo joto para borok kuthumwi chwng. Nini mono kwbai rokno forest staff rok phaina naiphaikha? Naiphaikha. Borok bo hai asa rilangkha, bwtwi kok salangkha? Kunu sale salangya, ekmatro kagoj potro koi ration card rok Aadhaar rok xerox khaiwi SDM o ridi hinso. Takhukni bumung khai? Dilip Debbarma. Nwng bo jagani? Ang khe Ramkrishnapur, Mungiakami block ni.